Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão iha planu atu loke eventu korál ba foin-sa'e sira husi tinan 10 to'o 18. Planu ne'e líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hato'o iha ámbitu pré-audisi Tasa Avó Nana ba modalidade korál ne'ebé realiza iha Salaun Hosana, Bebora, Dili. Hafoin remata ho totál grupu korál 19, Kay Rala Xanana Gusmão iha planu atu loke mós eventu korál ba foin-sa'e sira, hahú husi idade tinan 10 to'o 18, nune'e hametin liután unidade entre relijiaun sira, tanba inimigu daudaun ne'e tama ona iha Timor-Leste hanesan Jeová. To'o loron ruma mak ha'u sei hanoin di'ak ba labarik 10 to'o 15 anos, 15 to'o 18. Entaun, nia kanta usar nia, ne'ebé, ita la hanoin, ita la hamutuk di'ak liután, ne'e ka lae? Ita kaer tuir fuan, kaer tuir fuan. Hatene fuan ka lae? Fuan ne'e saida? Oh, hatene. Ha'u dehan sira, fuan ne'e saida, sira iha laran. Imi boot agora sei iha família Jeová sira. Sei lori osan ba sosa fali, tanba katólika tama fali ba Jeová sira, mai sira, sira. Prezidente Asosiasaun Turizmu Relijiozu Timor-Leste, Padre Ângelo Salsinha mós iha ona hanoin atu bolu mellór grupu korál husi nasaun viziñu atu halo akompañamentu ba ekipa korál sira ne'ebé tama iha grande finál. Karik ba Europa oin, ita sei bolu, konvida koru ne'ebé mak di'ak liu iha ita-nia nasaun viziñu, ou sira-ne'e mak mai, molok kuandu tama ba ida-ne'e, sira sei mai prepara sira hanesan ohin ita-nia júri sira dehan. Mai semana ida sei hamutuk ho imi. Ita sei halo sira to'o iha ne'e, i sira mai hanorin imi kona-ba sira-nia esperiénsia ne'ebé terbaik sira hetan iha sira nasaun. Depois, husi ne'e maka sira prepara imi tama ba kompetisaun iha grande final. Eventu korál ne'e anima tebes audiénsia sira ne'ebé akompaña direta iha Salaun Hosana, Bebora, Dili, ne'ebé fó apoiu ba kada grupu korál. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.